Oh, kena nih, teman-teman. Lah bulunder. Gua yakin. Ngapain? Yakin tuh gua yakin gua. Mas, udah gelap mereka. Panik gak? Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak? Sakit hati banget sih. Ada apa gerangan sih kawan? Ini jangan pikirin kawan. Tidur aja kawan. Sabarin. Loh, kamu masa nggak kepingin beli Gucci, Hermes, merek-merek itu apa aja sih? Balenciaga. LV, Balenciaga tuh tahu. Ya tahu Gak mana. kepingin. Menurut aku mahalnya seseorang tuh bukan dari bendanya tapi dari kualitas dirinya. Waduh. Tiara Andini. Pelatih juga nggak ada ya? Kasih quotes lu satu buat Erika. Gombalan. Coba. Tuh, ke situ. 1, 2, 3. Kamu itu 134, Apa itu? 1, 3, 4 tuh. gak ada duanya. Entah beda. Boleh. Kamu itu 134, Apa itu? 1, 3, 4 tuh. gak ada duanya. Akang gendang. Kalau saya bilang muter-muter ya. Muter. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Cukup. Oh, hi. Wait a minute. Who are you? Support player dapat maniak dekat MPLI. Tunggu, tadi siapa yang maniak? Siapa yang maniak? Ada seorang dia main support. Seorang tu. Selena bukan? Tak pasti. Selena bukan? Rafaela mungkin. Saya tak pastilah. Selena. Selena, ya, betul. Jadi Males jago. Gimana? Binatang ini semua tuduh Fatimah begitu curi kurang ajar. Kalian pikir Fatimah tidak mampu beli cas? Binatang semua. Besok saya datang ke sekolah binatang. Kalian sudah tuduh saya punya anak macam-macam. Baca apa nih? Tontara tuduh Fatimah, tontara tuduh ibu yang terhormat, tontara tuduh. Ton cuma bilang yang tersinggung terlibat. Bukti rekamanmu sudah ada semua binatang. Kalian sudah... Dek, phải là không phải là băng hòn bên đáp làm hòn đấy. Phải cái băng làm khổm thầy. Làm hạp có bà vi cái băng khói. Nggak ngerti loh bang. Lap hả? Paham này. Nggak bisa bahasa Inggris. Ikan ini mama buang balanga. Mama bilang minyak tak lalu banyak.
Minyak terlalu banyak, mama buang balanga. Gara-gara ikan ini, mama buang balanga. Voice over ton suara cek. Ton suara up. MyZone aktif. Vitamin dan elektrolitnya bantu balikin semangat lo. Indomie hype habis ayam geprek. Kemasannya keren. Di rumah aja bikin mood gak beres sob. Balikin mood lo bareng Popmi. Ton suara middle. Minute Maid Pulpy. Penuh sensasi bulirnya. Top Cappuccino. The Italian Taste of Cappuccino. Pediasure. Lihat kemajuan pertumbuhan si kecil. Ton suara deep. Jarum super. Clearman 3-in-1. Sikat habis ketombe. Signature mild by Gudang Garam. Lo berhijab. Emangnya kenapa kalau aku suka tobat? Aduh ya ampun, lo itu nggak cocok pakai jilbab. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Berdosa? Gue nggak berdosa, lo itu yang berdosa. Kamu jangan solimi, jangan solimi. Solimi, soleha. Lo belum keren kalau belum gini. Lo ngarep gue tanggepin, pengen pansos dasar capek. Saus, parjamban, siap ready nih bos. Gimana Pak? Buset. Kita